Ro khe ake phuh wo chini Bru soito bai tongnangmo zaga. Bo zaga khe Thenjol, Mizoram se purbe chini Bru tongnangmo. Toi ni mmung khe Dunggoi. Dunggoi kringkokma rao chung khnamo ma toi se bo khe. Nai ye nailai di. Betha dalam kchu se bo dungur, betha khe dungur kchu khe ma kakhoing ye hing ye tong ou. Bo lama rao wo ruai thangphoi phang thanngmo rao le ro hing si ya. Mchoi mchu sa ye khunangmo zaga. Kringkokma soito bai tonglaimo zaga hing ye sa yagmo ni baoh ye bo zaga no chung choung ye rutuhkhouh ye phai ye bo zaga wo tini yo chung dungur, Dunggoi ni toi hing yagmo zaga wo berai ye nai phai mi sei. Akhe nai ye tong di nrao je nainai rao like, subscribe rilai di bo chini channel wo. Nrao no pho nuh ya kho, si ya kho ni baoh ye, chung pho si ri maimo ni baoh ye, nrao no asa ou like khe man baoh ye. Chung pho askasa poila malai phai khe bo dungur wo nuhphai khe bkha basi louh ha khe ye nouhba sihmo are hing si ya. O bo dungur ni toi baihkhouh rimo mkhrouh wo kchom phai ou. Asuh dungur kchu hing samai ya. Nougkha bai baha khu ye tong ou bo dungur le hingmo ma se kringkokma wo. Are hing dei betha kchu bo kchu no bkha basi louh ha khe ye nuh ha bo dungur toi bsaoh.